Ngamdjo husaidia mpartage video. Hata idjo ushinde waswili wandru wakondo rakusudia, insha Allah. Maximum no utaswamaha. Mana pvanu ngamina mna nkowa pvanu ntabisho. Mna nkowa waruko na mawatukufu. Wa alaikum salam mtukufu. Haizo, bon, voilà, yapvo yo nde mapvi ndjo mtsahani, nde hadja ndjo mtsahani. Na umwonesa nukana, bon, ngasi harumwa ze dernières cartouches zatru za uhusiana ne suala ya Raisi Sambi. Mwenyezi Mungu yadjo muhafadhi, insha Allah, watukufu. Naam. Ngarandisao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا على دين الإسلام وعلمنا القرآن والحكمة والقرآن وهدانا على ما يحبه ويرضاه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Utukufu wahanyu no watwani wahanyu ikao ngamwonesao haina usiku ho djumwa ezilio harumwa emasiwa yahatru watukufu. Ngamdjo huswamihi mana tsimaminu kana minu mna nkowa sha ika wadjibu nirenge mbapvi ze micro zinu leo. Hema haba pvo kondo rionesao yahatru ne daula ya Komori. Tsirenge fursa yinu ha mara mbose ya mwiso kabla yahe procès ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yedjakayi twandziani nipvehe mbapvi za misili mbili, no zo misili, sha zo tsi misili za ukazi rohita, sha zo misili za makaudu yokana reshelezane o ukweli wahatru, khaswatan ne majuji pvo kondo warenga edhima ya urenga ufujari unu wa Ousmane Azali ili wangamize wananyawo. Sha kabla ya mi undjia harumwa ye fond yahe mahadisi na pvo nda yayo wayo, ngamrengo fursa yinu en tant que mdzima harumwa emadhwamana wahe parti Juwa, en tant que mdzima harumwa emadhwamana wahe mbwana ya kidaula ya uhakiri wanao, nipvoshele marahaba wananyasi ikao ndo wasubuti warenga e fursa harumwa ze mimbari zinu, notamment ndo wanama wahe parti Juwa wa Île-de-France, ikao djana, usiku wa djana, pvo natsushinda na kaminao, sha warenge fursa ha udja wabalighishe baadhwi za mirongozi, warudi wonese utukivu wahao. Ripvoshele marahaba wadjau, o wandru wa ndzia za kimahakama, ikao wandjia harumwa emasuala yanu handza wahashirisho wanadamu wontsi pia, wahashirisho wana wa Komori, ho djumwa ze taabu pvo kondo zidjoka uparihaniha harumwa esuala yahe mahakama ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Riwapvoshele marahaba ha wakati ikao riwono le fuvu pvwanda mwana pvo kondo larengwa ni mwananyasi Docteur Rafsanjani. Riwono ye intervention pvwanda mwana nyisubuti courageux yafanyiwa ni mwananyasi zuki wangu Maître Gérard. Ngamshukuriyo ho usubuti wahao wabalighisho wana wa Komori warambushiwa, wahukumu heza akili zahao, warambushiwa amba anda uhupvi ulo e haki. Mbapvi nda waswili pvanu wanama watukufu, kapvatsi mwanadamu, kapvatsi mwanadamu harumwa ye ardhwi ikao ngudungo ye dossier ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, utsurambushiwa na ukaya ze ndrongoo pvo kondo zidjiriyo zandzo zifanyiwa inu suala ya dhulma. Kapvatsi mwanadamu, ba hata walo dawo na Ousmane Azali, watso urambuwa, ba ngasina wendji walo wona ori hadiso wona waroneso le twara moyo no usikitifu pvo kondo walo nuwo. Ho djumwa e suala yinu. Kapvatsi utsurambuwa ukaya ze ndrongoo zidjiriyo inu dhulma, sho waritabishao haswatan nde mafundi. Nde mafundi ikao rika udje hantsi ukana wo ndo wa mwando waladhimu weme wambe ukana tsi nde hali inu waruwa. Iyo nde mana pvoko, ngarenga we fursa inu ndrongoo, rishukuriye owandru wa ndzia za mahakama rangu emahakimu, hudja ema mudai haki wa Komori, ikao kwadjadjo ufunye matso yahao ne mashisho yahao ne ze hanywa zahao, ze ndime zahao, kwadjadjo uzibaya, sha wamba no, intsi suala yo kana ridjo riruwe, wairenge wende nayo, hata he kiasi Mnyezi Mungu yawambia, من رأى منكم منكرا فليغيره ومنهم بلسانه. Ndo huiharaza, mengoni mwa izo ndo ulime. Oukomo wazamba. Riwono harumwa Haiba FM, juge wa kamili, ancien juge, eheli ya traité suala yinu. Riwono mavoka shuhina djana, ngaronao même hata ema journaliste bana Ubeidillahi Mshangama. Eheli wadja ka parrainer dossier yinu, esa pvala ngwesheleyao emaudu yahe Komori. Uka ze ndrongoo zifanyiwao zinu, ze ndrongoo zandzo zidje zangamize Komori, zangamize maesha yahe mwana Mkomori maudu, yo nde mana pvoko wananyasi, madhwamana mbali na mbali wa siasa, madhwamana mbali na mbali wa ndzia za kimahakama, rangu emahakimu, udja emamudir, udja même owagodjezi wa ndzia za kimahakama, baadhwi zahao, wahima washemelezia wamba ewe, attention. Apvo ngo ngeri washukuriyao. Nano wandru wa siasa, ikao wasubuti wemi hadjitadji. Rangu zuki wangu, mze wahangu, fundi wangu, Muhammad Yusuf Muhammad Bwana, udje mwanama mtukufu, Bwana Razida. Nano wasa walo hobavuni mwao. Watsubaya ze hanywa zao sha wahima wamba, wamba pvahanda waswili pvanu, pvanu ngapvo hufana ukana moyo. Apvo ngakari washukuriyao, riwapveshele marahaba, riwambiyo kana ze risala zahanyu Mnyezi Mungu azishiya, sha ezabakisha, eski wola udjidai ukana ye Mnyezi Mungu, wambo kun fayakun, yadje hantsi masiwani, angudjo ishiya haukana huishiya. Angudjo rutadi haukana urutadi. Angudjo elewa ukana pvanu ngapvo leo na maudu haukana hwelewa. Emana harumwa emakaulu yakautolwa leo, yaroha harumwa ehanywa nyi tukufu yahe mwanama zuki wangu, Maître Gérard, yauzisiwe suala ya ukaya, epvanu emahakimu warenge ye dhima ya urenga ze ndrongoo zinu kana warwariye sharia, na wamba wo mahakimu warwariye ze kanuni, warwariye haini mpaka wontsi piya, hata wapvirilie no wasatisfeze, bina maana waridhishe wola mfaume pvoko ndo ulo harumwa sharia shahe daula Komori. Owandru wanu bwana Maître Gérard, emaudu, owandru wanu ngwadjoka urambadje, angwaridjoka uwarendadje, owandru wanu ngwao harumwa ndzia za uhaki ukana pvo omajuji kwana udjwa maudu wa traîner devant la justice, haka clair hazonesa ha ndzia za wadhihi, amba izo ndrongoo pvoko kazina udjo pviri ha namna iyo, na maudu ngwadjo hukumlwa hizo. Yapvo emana na bo izo wa Komori. Nyi ndo ishiya harumwa emakaulu ya shizungu yahusiana neze adage, yaani makaulu yakotamkiwa ya kizungu, kasi handzo ambo kana nul n'est censé ignorer la loi. Kapvatsi mwanadamu itsoka yontsi ya ulo na haki ya ukaya kekadji e sharia. Na pvo ngarudjo ukana ngasina mavoka walo spécialisé harumwa domaine, ngasina majuge, ikao hazi hao wasome e sharia pvoko ndo shandzihwa, sha e mzungu hahandza yadhwaminishe haini mwanadamu, haini raia, hamba kapvatsi mwanadamu ulo na haki ya udjo udiwaza e sharia. Eka mimi Muhammad Barufu, na mi Yusuf Samir, na Imrani, hata hasontsi piya, karitsina droit yo kana rike karidjo kana zindzo urendwa zo kazirendwa. Nge ba wala waladhimu warisomeshe wambwao ndo mahakimu. Warwariye sharia wendawo. Hana mpesa. Wotsota poshoni mndru ole kilo ntsohole usiku yale bahi mndru yangamize wo uhayati waho wana, yangamize Ye tarehi yaho wana no wadjuhu, izo nde zane hantsi pvanu wanama watukufu. Sha ngamdjo taaliki ilo muhimu. Bo usiku wa juzi tsiwahi tsirengana mi na mwanama, yaka utsaho kana pvanu Kiki hadja hunu ngutso djendeleya. Halafu ibidi runde tartibu rimparise rimfanye kadha na kadha. Tsimwambiya kana nambule Kiki, yafanye izo Mngu yamuumbiya. Nambule wandru wa Kiki, wambo wa Kiki, wabadjini heri waone. Esa pvanu Kiki wala karidja mdiwaza, wala karina uparo mdiwaza. Wanama wa Komori, mi uzamba na di pvanu kana ye tarehi yahe Komori ngandziwao. Namwampartaje video inu muhimu halisi wanama watukufu. Ba pvanu ngamwandzo majuji wa Komori wafanyo ze bêtises zinu, wadjidjuwa kana karina kauwapva nafasi wanama wa Komori. Bahi, hauredjeya harumwa ye suala ya Kiki, izo nahamba, tsambe mwanama ukana namwanike uhuri. Ha wakati kawo hindrini, mi uzamba pvanu nadukana ye mbwana inu, jusqu'à la dernière minute, mpaka Mnyezi Mngu habadjini haini mwanadamu mnafiki, pvoko ngasi sina yo harumwa ye mbwana inu. Haini wakati renda tara waswili daraja, ngarihiso kana ayi, wala ndrwesa wapvenu hawontsi piya. Bahi, ye scène ya Kiki yaka udja l'aéroport, raona baadhwi ya wandru, wadja ho aéroport ula waka humrenga, wo wandru wadja hata République waka urenga micro. Eba nami hidjahi ho mdjini mwadja Paris. Wala piya, riwarambuwa wontsi piya. Yo nde mana pvoko ngamwambukana namwabuliye, ili ridjo udjo waona ndo wontsi piya. Mi hidja ho mwadja Paris, wala ngamina mwanamshe wahangu jirani pvanu. Yani hadharisha ndo babaru, wanu, tsiono mi hidja hadja renge micro, pvala wala ngamumdjuwa, udja una djau. Rituliliya, tsamba ngarimdjuwa, owa ngarimrambuwa una kadha na kadha. Tsola Mnyezi Mngu haka udja dja mrabihe. Ndena wasaya maadui mubin, wadiwazo kana harumwa zambi pvoko ndo zilo harumwa ye Komori. Wendji, wendji watsimba nayo harumwa ye Komori, sha Kiki, ngena dhima itso ntsashi na karina uparo iswamihi. Neka ngamreve ukaya hari Kiki ngudjo paro rumwa ye Komori, na mdiwaze suala iyo, baada ikazi tsodjo kana ndrongo ze goshanvu, pvo mnge wombo kana wandru we goshanvu, heshila na ndena, Ousmane Azali ngwafanyo zo wandzao. Sheke idja yo kana ndziya ya demokrasi, yo Kiki kana huiwona. Apvo nga nyima fasikhi. Ikao ngarudjo kana wendji wahanyu mwendo aéroport hula beshwa nyi wandru waume. Sha nyi ndo wandru washe wa Kiki, zo ngarizidjuwa mwenda hula mwenda mwaka umrenga. Mkontso nyi naye, ridjo kana nyi ndo wandru washe wahe ngarudo riziredjeyi. Rimwambiyeni. Bahi na mdumu, na nyi na mpare haina mrulo na mna sentiment wahanyu naye. Ya mwangariyeni, mfanye mabundjilo rimoneni, mbenuhe. Mrentsi, wo widzi no unafiki, mwindji mlo nuwo. Ba pvanu apvaha, إذا جاء الحق زهق الباطل, ika kweli hadja na budjitsenga. Yo taaliki nakautiya, ili ndjo uridi nredjeyi, harumwa ye suala ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne majuji wa ushi. Wanama watukufu. Kamtsi wadjeni mwono ze informations zesa zalawa, ukaya ye mahakama ya kiuna haram, ya kiufujar, ya hudumlwa ha namna za kiumakri, na kapvatsi mwendza makri raha na Mnyezi Mngu, isa ikantsu kana usiku wa maudu, ndapvo yandisao. Ika wadjibu ridje pvanu, ridje reshelezane mbapvi. Ika wadjibu ridje pvanu, ridje rirongoze wana wa Komori riwambiye ukana, ewe, ewe, nde ilahe mzungu yamba la balle est de votre camp. Wo mpira, nguwo harumwa ye djanibu yahanyu, na murendo. Hewe, Ousmane Azali hatsimbi, hapveleleya, halimi, halimi nkwehe, hafanya eni zo fanya zontsi piya. Amba pvanu rawaswili pvanu esa fanyo kana ngutimizi ye Komori, na nyi tsi wandru kana mdjuwe haki zahanyu, wo muhimu mdjidailiye, nguro aro yende. Ngamdjuwa wandru kana ye mahakama iyo ngandiso usiku wa maudu. Na ngedjo ndiso ho palais de justice ya Moroni. Ngarimpara honi, mimi, mwananyanyu, mwanashe wanyu, mwana hanyu. Ngamsubutini meni mpareni. Nimwambieni ukana edhima iyo ngiyo yahanyu, honyu hima mwaniye ye haki ya kiubinadamu, na haini mwanadamu ya hima ya waniya ye haki yahe daula yahe, ya waniya ye haki ya mwanadamu pvoko ngudhulumlwa, bal baishe hafa yapvo hafu mndru mu ije, yafa harumwa ndziya ya kijihadi. Izo ngarimwambiao ne mbapvi iyo. E mahakimu wahudumlwa, wadje wendese ze ndrabo izo, mweshe ndrongoo hedi zapviriliwa, no wandru wandza ze kimahakama waonesa wo utukivu, no upeu, no tsindru, no ulaba windji, no ujinga windji, ikao nguone majuji wao, epvanga mrambuwao ukana, woyi wambwa juge Elamine, ikao nde akaufanya ye ordonnance de renvoi ila, hata itsodjo yandzihwa dje, wala tsi juge yasoma ndrongoo za sharia za husiana neze domaine zinu hata, hari wola, nyi mtsohu mdjuwa, hari wola mndru yaka kadhi. Hadjarengwa, kiulaba, kiujinga, hende havuruzwa harumwa ye mahakama ya Moroni, hankwa dossier kana hari ya juge d'instruction, hende hasinye makartasi yatsodjuwa, yalanda hupvi yatsodjuwa hata za ndrongoo za, Elamine, ngaruhwambiyao, nanyi wananyasi wa Mwali, ba juzi, ye mdjufumo wola wambwa Djaza yadjaziwa yahafa. Pvapvo ha baadhwi yahanyu wadiso randa uwa wamba kana kadha na kadha. Ewe, ewe, namrongoze mne djindru uwo, hau yale mna nkuwa haye wa mwiso. Yo ngarimwambiyaoni. Ukomba pvandru rasasanya pvanu, eka mfanyo kana ngamuwandza, mraba, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mwangamize, mumenyele maesha yahahe, bapvo bahi. Ye mwana mkomori mdjana, tsi nde ulolewo, zo ngarudo rimredjezeni, zo rimwambiyeni, e mwana mkomori mdjana, tsi nde ulolewo, e mlewo, weikana udjo ubuliya, wo umafitsi, no ubishi, ikao ndo wakano waritrendeya, ne madjadi wahatru, no wabaya hatru, wakausasanyiwa werwarilwa ni baadhwi ya wandru, ika ze ndrongoo zo ngazidjo dungwa harumwa e Komori. Wala karina udiwaza. Apvo ngo wandru wadja hantsu kana ngwaredo raisi Sambi nayi. Pvala kamtsurenda Sambi nayi. Pvala kamtsurenda Muhammad wa raisi Sambi nayi. Pvala kamtsurenda Tislamu nayi no wananya. Pvanu pvandru waswili pvanu ndasi sontsi piya. Esuala yinu. Ndasi sontsi piya. Haizo, mrambushiwa na ukaya, pvafanyiwa wo ubishi, no ulaba uwo, ili wadje watriye ajali harumwa yentsi. Wakati rizambo unu, eka kamtsuzidjuwa bo wa Komori. Le jeshi la Komori kamili lisali livaliyo harumwa mdji wa Moroni, ze mpande za hwendela ne Ikoni, hula yambwa loteli ya Tsidjilo Moroni, ho mahaheni pvapvahanu pvalo fuyu, pvesa hudjaya, polisi, gendarmerie, zo ngamdjo kana rangu he ntsihu, ye dossier yinu yatsovumbulwa, hata magari ngafuyelwao hata, ndrongoo pvo kwandru kwadja paro ziwona. Ndrongoo pvo kwandru kwadja paro ziwona. Haizo kwezi, lazima ridje pvanu ridje rongoze majuji wao. Tsi ndo tsoka ngono ulaba windji, sha epvanu mwatsusoma. Mana ngamuamini ukana emavoka wadja iho. Emana emavoka wa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wesa waswili Komori. Mavoka wararu, wesa waswili Komori, hahwenda wangariye mtukufu wahatru. Makamu raisi Muhammad, Mahamudu, Maître Mahmoud, hahwenda wende wamwangariye, wapviriliye dossier ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Amko mimi ngamzidjuo kana hata pvaroha avocat spécialisé en droit constitutionnel ya ntsi ya Komori. Ngamdjuo zo wafanya nza shonga wao Azali. Wende warenge avocat wa shi Bene ikao ya uplaider hunu Paris, wambala hende Komori, ngudjo kende ya plaider côté yahao. Ngwende nde ya plaider côté. Sha pvanu suala ridjuzisao mimi. Epvanu wala hakika emajuji wa ushiwanu, Elamini, mdru amba ndo pvitsola ombo juge Omari, malaba, malaba, hata mdru atsodja wasoma ndahupvi. Mdru atsodja hata ngwamba odje. Epvanu wanadamu djawala, wadjo kende nde wahelane na wanadamu wendza ankili. Wasoma. Ikao, wahelewa, lettre par lettre. Est-ce que ngwadjo shinda welewe déjà zo wandru wanu wadjo kawambia? Nge wambo wandru pvokwe kari washa ngwarongoa shizungu. Mdru tsamba pvanu asi, owandru wanu Kongo wadjuka mdru ngoza ni juzi ngumwambe daula, pvoko e lugha yahawo nde shifarantsa officiellement, ne shiarabu. Eba ngamdjoka helewa. Wallahi, kwana helewa ndrongo. Na mke connecté usiku wa maudu, à partir usiku wa maudu, eze mahakama zinu. Mdje mwishe malaba yayo. Malaba, malaba, kwatsudjuwa hata ngwadjoka hambiwa dje. Esa pvanu hata fonction ya kiujuji, kwatsuzidjuwa. Apvo ngo Usumani Azali, hafanya ukana, ngufanyo ze mascarade zahe ya rwariye, ba ngutsaha pveza, yahundre tartibu hata ike pvala hafanya mahakama ili ye masoya yatsenge yahusiana ne Union Africaine, yadjodjo yapvira yende. Hadja pvaha hadja djihundru, haremana na upando. Esa, ngarishukuriyawo, e famille ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, e namna pvoko ndo wadjimobilize. Pvanu karidja pvo kana ngudjo ka uhishiliwa. Esa nge wakano mwishiliya wadjo mwishiliya rangu muda ula. She zo randzo rambe wananyasi watukufu. Zo randzo rambe, ndo uka e majuji wanu, nwadjidjuwe ndro, uka ngwaona wana, ngwaona ndruwashe, ngwaona famille. Mfanya bêtise muda mwindji. Mfanya bêtise muda mwindji. Usiku wa leo unu mdjanga mrihole tiho. Na karina humbani nafasi. Zo ngarimwambiyao ne mapviyo. Karina humbani nafasi. Hayizo, ye jeshi pvoko ndo livirilia wandru wa sirikali. Na liketwari lo dumbiriliyani. Sha eka mfanyo kana ndizo pvala kweli ngamrwariyao, bahari mwambwa nyi majuji. Badi nyina bahati undapvo mtsohela mdjufumu Hamadami. Usiku masoni ho, ya mremani bute ya falasika. Wetswa djuyu ya mwangamizani. Juzi, leo pvanu tsisho kana ringa sina mwana mshe watru ya ulwa ya washili. Ya pvanu kwatsudjuwa ya mwando pvi. Eba nkamtsudjulwe ziya nyinyi. Nkamtsudjulwe ziya nyinyi, sha mdru wa nkwaraliziwi, hari 7000 euros. Inkwa juji wa ushe lamini, halafu harenge dhima yo kana ndizo, ngurwariyo ze sharna, ye mipaka, ye midungano, wo unanya, wo ubinadamu, ze hayina swifa ya ki ubinadamu yontsi piya, no ili ya satisfaire raisi wa kifujari, raisi wa kigwezi sha nvu, raisi utsiwa ndzia za haki, maudu ngamdjo ulipva ye suala yinu hosoni mwa owakomori wontsi piya. E maana kayina ukiri ke pvanu bahi. Hayizo, harumwa e risala nilo nayo pvanu. Ndo kana mbiye e majuji wawo. Hukaya, ewe, ewe, mwishiya zambishiya zontsi piya. Mwishiya ezaonesiwa no wananyanyi wa ndzia za mahakama wontsi piya. Waonesa ufujari no utsindru pvoko ndo mufanyao harumwa ze ndzia za kimahakama zahatru. Rangu e sharna mshindzi pvoko ndo shehantsiwa sha mwando. Shatsudungwa neze sharna za kanuni ziko hantsiwa nele baraza la mawakala laho wa Komori, pvoko ndo liko pviriliye masuala yawo ili lihashirishe, lirengeze sharia shidjo wana wantsi wadjo washelewe ne namna shiko yena. Zanu ngezo pvatsu atenge ndzima za kantsi, no mwono kana ngamrwariyao mwende, karitsina bidi tsodo tso karimwambiyeni ukana, ye safara lewa yinu, ndasi haudanyi, karina humbani nafasi. Karina humbani nafasi. Elamine, ndjaka udjo ka we juge wa ndrongo yo za, mromeni ni we kadhi. Ndjaka udjo za ndrongo zo kana ye hazi yaho kapvanu ka we kadhi. Tsizidjuwa katsi rilo nuwo. Nanu mbaba hanu pvoko ndo enshiyo, nane ze famille zaho piya ngarizidjuwao. Na pvo karitsume nase sha ngarambilano ze kweli. Mana kamna udjo dhulumu. Kamna udjo dhulumu roho za wanadamu, mwamenye maesha yahawo, mwatse nkudi, ike pvao, ike pvanu ngamdjo ensha harumwa khairi. Itsolewo, tôt ou tard, ndapvala pvahe mzungu. Sha ngapvo wakati pvoko, ngamdjo hudjitswa ho djumwa ezo pvoko ndo mwafanya. Ngamparo, wana wahe parti Juwa. Nimwambiyeni ukana, nge bidi liwale. Ba mwisha le daba la mrombo ndopvi, la Msaidiye, hasubuti haheya hamba ukana, hari pvanu ngari mrao. Erdjo ndo urahende ni bo Msaidiye. Ndapvo lona maakili. Ndapvo lona ndopvi udjo ka uhimiliya hwaniye. Ndo tsoka hari nga warumwa ezi halafu nga una jeshi. Ndo tsoka hari ulewe hanywa ho bo Msaidiye. Kapvatsi mwanadamu enge mdzima uhuru wo msaidiyo, ngamhula mwana Mnyezi Mungu. Ye uriro, ndawe, esa wedja hunu, we ubwanda ya udodja hu mivuvuni no trawa, sha tsi ndasi, si kartsuhura. Kartsuhura, ngaruhambiyao, ngarufanyo ze mashuhuli zahatru, ngono heli rendao. Kudjadjo subutu dja harumwa shuhuli ndzima, harumwa ze shuhuli zahatru. Lezo tsi twabiya pvoko zikaya. Nganyina ndjufu motsola ombo FF hadja hunu nge hunu, katsusubutu pvenuha mapvahanu. Hauna la uzatso pvenuha. Ngudjo do bwando mbe vidjini hahe, hata henu siku. Yadjo hundra, yadjo shinda hundru mataratibu yo pvira ende hata ambassade, pvwambwa pvahanu mu ambassade riho, ayi, conseiller à l'ambassade yado enda. Sha hunu, ano, no, no, tsi djau, ye ntsi inu yahatru, sontsi piya. Na ngari mrasura unu kana, karitsina hata mba uhara yahatru nanyi, mbapvi yona mtrawe, ulo na uhara ndanyi, ndanyi, haizo ngamlamuo, nyi wana wahe parti Juwa mlo Komori. Harumwa ye masiwa yo mararu, mana she isiwa sha Maore sho ngamshamisi bavuni rangu. Nimwambiyeni ukana na mrentsi, e safara leo inu, na mrentsi, pvapvanu kapvatsi mdru djo hufa, usiku, itsodo siku yandzishiwa. Wana majeshi wao, wa wandru rikosi na umo midjini hatru. Kwano djadja do rishangaza, na pvo ngarudjo redjei mo midjini hatru sinao. No, no. Ye ulo ufa nafe. Sha kena ukiri. Yapvo nge bidiyo ha sontsi piya ridjuhe. No, na ridjuhe ritsibuliye msadjadja karidja mwamende mwawane. She kazi do djiri ha namna ikao sontsi piya ngarambao ukana tsi ndza za haki, ano ngiyo wadjibu ena mrari adjisi. Haizo, wanu, wandru wahe ntsi, ndo wandje uhara, sha tsi ndasi. Ngamonao, wandru wapvwana nyanguli, na wandru wandzao walo huzimu wahe ya zantsu zinu, wadja ngo hunungwa ridjazo nkudi no ritomwa mana ni karitsina haja, e falike yahatru ndzima, e mdru ndjo dja nime pvanu nimdjibu ye mdzima, Usmani Azali Msaidiye Belu. Ha wakati kao, insha Allahu, tsi zamba ngapvo mdru yalamba djuzu kala, pvala zela kazamba, osiku Azali, osiku Belu, osiku mdru ama ndopvi, ola mzade wa Azali wa itsi djwamba, ndopvi yadjo, hata wontsi piya hena usiku mdzima wadjo hufa, le fasiki la Kiki, hena usiku wadjo hufa, ngamdjo djibiwa. Ngamdjo furahi kiasi yo tosha. Katika wanu maadui mubini. Enge nyi handze Komori. Enge nyi handze Komori. Enge nganyina hamu yahe Komori. Ukapvala kweli ngamwaniyao Komori. Mdjo trende msise mishahara ya ushi mlo nayo. Mtsingore ngamhile wa nyitshe ne misafara shiwi na djana mhono siya itsona mradi. Sodjo nge ribeli yao indrini. Ne makatikati ya vitre teintée ya kutoze miliari ne ze miliari. Mdo pasha magari simple djo wana wa Komori. Ze mali izo zende zarengeze ze pare. Ze mali izo zisaidiye zirengeze zo lopitali. Sha ngamdungo mishahara minene. 1000 fois wo mshahara wa fundi mlekoli. Izo tsi haki. Apvo mdhulumu. Donc, karina umba, karitsombe za Azali. Donc, karina umba nafasi ho djumwe masuala yayo. Yapvo djo ka ufa nafe. Sha karina huishiliya hata wakati rilo nuwa unu, ye suala ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi inu, ya maudu, idjo ka upvira usiku wa maudu, rishukuriyao ye mavoka wahe ikao ndo warenga funvu esa wandjia harumwa entsi ya Komori. Rangu usiku wa leo unu, ngarimwambiyao ni ndro ndro ndro, ukaya, usiku, leo bwa Komori, nge bidi ridjuhe. E bwana, eka ngedjo ka urema ne tsanganyira ngu leo. Sha karitsoka na rikentsi rofanya mzaha. Leo wandru watsorwa rilo, wandru watumolwa manani. E pvanu, justement, mi na suala la kautsani pvirile mbapvi. Ngamdjo uswamihi, ngapvo wandru wadjo nelewa nayi. Le suala ya huswana uzo biye. Wa Komori, namona ni mwadjuha, shiwi na djana mwenda, gugu, guna, gugu, pvanu ngaruwaniyao biye ze benge bilo zisiye. E pvanu mdjuha mo. E pvanu mdjuha mo. E maesha yanyu ngayo hunu Farantsa. Ngamlao mba hindru hau nafasi. Ngamlalao mba pvahanu pvema. Nganyina hazi. E pvanu za muhafilisha nindri. Pvanu eka ngapvo ya lazimu wafanye madamano, ndo walo hula warilindao. No kwatsu kirudjuha. Tsiparo pvahiza mba hindru tsende Komori tsika utsani itowe hula conteneur mbili na kanizo. Bahi tsi hano siha hata hodja pvanu tsamba kapvatsi mdru tsimbo mwana mkomori nayi, hama nde mdru yaira mwana mkomori kolo la douane ya Komori. Le djuwa lila, udjuhe wa subuhi udjise kosa ula, pvango bonwe veri, hata waswili midi, pvala kudja wahiwaro, ngapvanu risaribaya. Wo ndo ushi, no ulaba, no windji ulo Komori. waladhimu wadjuhe, ndawo, waono kana ze bei za kila duwani ziheziwa hata zipanda namna ukana kapvatsi mndru ushindo hapvahiza mba inu nde hetowa. Wadjo ladhimu weme wadjidailie. Kwatsu hima. Sha muhafiliha ukana ze mali zahanyu bo Wakomori. Mtsorenga mwangamize mashuhuli, mashuhuli, ridjo rifanye misafara. Epvanu eka ze biye zipvuha kwezi. Wo mfikiri ukana pvanu ze mbwana mzifanya unga djukenda hata hari mzipvuwe. Mpvwendri. Pvanu kamtsudjuwa mndru mwano naye. Ntsi nde ze agence, mtsambilwa ndrabo. Ntsi nde ze compagnie, mtsambilwa ndrabo. Inde sirikali ya Komori. Eka ndrongoo una sirikali mbi, ya wandru kwadjudjo ukana ndrongoo ndjema. Wandru kwadjudjo ukana ndrongoo ndjema. Na nyontsi piya ngamdjuwawo uka emndru pvoko Azali hamfaliki ha mwando, ndasi diaspora ya Farantsa, epvalo mfanyo kane sharia yaka usha introduire harumwa Assemblée nationale. Ya ukaya ngwendo yafanye ye réglementation ya huswana ne heli wandru wadjo ka udjo voti. Yenda hata imwana Mkomori ikao ngena hari ngena nationalité mbili kana udjo paro ka élu wahe Komori. Kana udjo paro udjo votewa. Upvira harumwa ndzia za uchaguzi wa harumwa Komori. Epvala mfanyo kana ze ndrongoo zila zika ukusudiwa ndo. Nde mwana Mkomori yenda Sénégal usomo. Ndenda Bénin usomo. Ndenda tsidjinda hui usomo, Maroc na kadha wontsi piya, yaka ukusudiwa ndasi, ila dalili yokana, yeka ripvendze, haheza ze passeport, haheza ze pièce d'identité, na humsamizani havu, ifo muhumrenge ze pièce d'identité zahanyu, sina pvo nyi tsi wa Komori djau na djau. O watwani wahatru. Wakari djori ndereme pvala ridjipaswe zitso ze benge bido zisiwa. Epvanu eka ze biye zisisiwa. Mwende Komori. Na ritsombe besho mndru ankwa billet de gratuit. Ngodjo kwa ndjidje. Mahala nutso shindo ula karto la nkuhu. Mahala nutso shindo ula saki ya ntsohole. Mahala nutso shindo ula mna bido wa mafura. Hau mna saki wa farini. Ze ndrongoo zontsi piya. Yinu, c'est un ensemble, ikao nge bidi ri lutter. Ni ensemble ri lutter oniyo, ndo karito Ousmane Azali. Amgwa pvo na mke yapvo, baba ntsi, vurana bangu yamba pvasa wandru ka, pvanu ntsi swala djau na djau, pvanu nyi yondro wa daula haki, nge bidi mdje, enga mdjo nde nafanye. Pvoko ye swawabu yaheze ndrongoo zinu, ndeka Ousmane Azali aroha. Eka kadja roha, mtsi paro fikiri ukana Azali ngudjo, pvo yatso shindo nde mna riali la duwani, hayini mbapvi hanu, wapvira renge mna riali ngudjo wapvira. Na mwende mauzise, emabahazazi walo Komori. Eheli wataabihao, eheli wataabishiwao, hata wadjo nda mna riali na wadja wavuru, warenge. Izo nde ziliyo. Haizo kwezi wa Komori. Na mkeradhi mdwelewa, mdrofikiri, mrentsi, mtsidje, mribadilize ankili. Leo ngaridjo rende rawaniye ze biye bangizo wali. Ah, na mtsoziye mtsende. Na mtsoziye mtsende. Ah, mdjo kwa kakandi na wadzadze zangu. Pvala pvasi telefoni. Mdro ni izo kwa pvaha mdro ikana telefoni ya udoyo. Mdru kutsi ngodjo kantsa uno mdzadze ahe mpara ha mwono. Tsomwere vere ule kredati ye umwone. Zenu kozo nyangu. Umwone kekole umuhimu wa umwone. Ha? Ngodjo kondra fede ndi. Donc, pvanu wandru waka lutter na ndrongoo wandru zi lutter. Rangu ye base, ye base ya hope uno tsindru lwa harumwa ye wasiwa Komori, Ousmane Azali no zinu afanyao. Ngamtimizi, harudi nda djena biye, ye mahakimu wa ushi, wao kaya pvanu karitsumena seni sha ngarimwambeoni ze kweli. Na ha wallahi, harumwa wanadamu pvoko, wona mrame nini, wodjo garder rancune, kapvatsi djami, izo nganimwambioni. Heli ne hatsi pvanu kana, osuku ndjo na bahati tsele mna motro la négociateur. Wallahi, zo ngamlapvo na Mnyezi Mungu. Wallahi, zo ngamlapvo na Mnyezi Mungu. Watoto ili wala. Négociateur, nola wambwa Idirisi Mwiba Madjamvi wola. Osuku ndjo waheleleya. Wallahi, kandjo kana kaulu langu mi nawo. Hada na mtsi ngodjo rema. Je n'ai rien à foutre. Amdjo warema ni watada burangu. Ngeka ngaridjo kodwa mandrongoo ridje rudo hamba. Kinde maka kamno porno na djema nudjeni wadjibu. Ngodjo ka wambe hata, je n'ai rien à foutre. Je n'ai rien à foutre. Sho suku ndjo hela mdzimu wa djundru wa waili, ngamdjo rema ila mzimba pale. Wadjidjuwe rangu, hata wadjolo djuwe. Eka udo fanya plainte, mdjo ndena lipve malalao, mdjo shakini lipve malalao, je n'ai rien à foutre. Na izo zontsi pia. Sho madjindru yala, wadje walele mese, waketsi wana tsotu mandru manani, no renga, no, no, tsi de heli yo. Haizo kwezi watukufu. Yapvo, ngarimsalimuoni, na uparo wa Komori wontsi pia ukana, na mwoneso watwani wahanyu, mratsi fanye mzaha, ye majuju wa ushiwao, mratsi ware, mratsi ware, nwadjidjuwa adabu yahao. Parce que nganyi na mafitsi, mbuli ya msadjadja, Na pvo ngamono kana nugwafao, kamtsudjuwa ndopvi, ntsu ndapvi ndo mdjo hufa. Non, non, ika zidjo ka mdru yafe, mdru nafe, sha Komori nge bidiyo ihushiwa, irohe harumwa zitabu kondo iliyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.